Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Alo? Alo, Chama mwaiso Richard. ndi bwino sana ngayo. Ife bwino isa pa pa Intercontinental kupeleko 5000. Tumafe mu phone. Isa pa Intercontinental kupeleko 5000. Nangu hivyo ndero ndoro. Are you in Lusaka or not? Iwe amu in Lusaka. So ninkwate fyo Come, nde. come to the Intercontinental you will find a, a unregistered Range Rover, a white one. Come there. Iwe umfa kuno fyo ndekwe bachanda chimba. Give you 5000. Listen, listen. Nothing for you, mate. Listen, tapali fya kuchula iwe teti umfwa teti nkabile na 5 pin yobe chanda chimba umfwa. Ngoli pa kutuma olupyolo olefu okumpela ine kuti watu waya pali ponse watuma namba ya ndi phone indalama shaingira. Come, I want us to E butungulushi. Waumfwa? I want us to have lunch because nimbona uli muka. Awe umfwa iwe listen to me. Eh. Ili wango lefo okwafwa chama America nangu ine ndefo okukwafwa kuti nafe papa liponse nati indalama natumina nalatumina chanda chimbeshi. And talk to you. I need to help you as a brand. Wati umfwa kuno ine fyakwisa mukupalama apo obelele ninkwata emirimu yo ndechite ingi echo nalandile For efe. me, you can come to my Hmm? house. Twikale tunwe wine. Awe efe fyakwikala okulanwa ma umfwa nshakwata time nshakwata time naliba busy na ine ine muimbona kwati ndika chabe chabe. Eh, 500 mouse ama 100 kwacha. Iwe You are my- iwe wila wi- wi- mona wila wila chitamo chonse ekintu icholera ndewera mo mention ba mouse ba mouse sampa nabachira level yobe yobelelepo iwe waumfwa Chama. elo ba ba mouse sampa level babelelepo neyo obelelepo iwe chanda chimba Uli- ubelele panshi sana tekweba ati yonga pamulandu wakwe bati bakufandinga fimole susha basampa iwe eh tefyo bachita When iwe you are done what you are doing, please give me a call, my brother. I love you, you are my, my brother. iwe umfwa chanda chimba inenga ni mukukwafwa kubula lupia nakutumina leka nkakwate nkakutumina ukasanga wanu pini mufoniyo mm. Eh, ukasanga wanu pini yo mufoniyo kaili wolefilwa okuchita Forget echo about all the things you have said about me. For umfwa efo bachita abaume abaume bachita fyefi pa Kristu inenda pepa ninkwelera No. fyonse so tepa tukumane tuye ku lunch unweko coffee tuikale fye aba mutende awe kwefyo restaurant awe ine fyo techindise nokwisoko Ino- pantu wamona ine fintu ifintu nachita nangu ifyo nabomba pali chichi pani cha PF fingi sana ifyakweba ati abo balungu balikala ku ibex uko balemitulikile endalama iwe ulemona wati nga bamitulikile endalama kulasusha abantu iwe I'm eh? inviting you as a brother. I understand what you are going through. I understand you. nomba wali brother yamusango nshi ine nga nimukukwafwa chanda chimba Then what you are doing, give me a call. I'll follow you where you are. Please, I need to talk to you in person. awe it's better kashinshi ninomona napo bane endalama shove iwe nga nawe ukwata endalama chanda chimba ufile wambikila fe mufoni naine one day nakubikila mufoni tukamonane inshita imbi noti inshita inshita ite tumonane nayo Okay, I'll call you in the I'll call you in the next 30 minutes. okay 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 More news to come, my lovely viewers. Make sure you subscribe to this channel by hitting the red subscribe button down below and also turn on the bell icon to join the notification squad. For now, I'm out. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.